tuganire gatoya. Ushaka urabe ibyo umuntu arondera. Ushake wubaka amazu 50 uryama muri imwe. Ushaka kugira imiduga ingahe ugendera muri umwe. Ushaka kugira inzu irimo ibyumba bingahe igitanda ni kimwe umuntu aryama. None mwumva by'ukuri ibintu suguhahamira umuyaga ariko iyo bifitanye mw'amahoro y'Imana. Haleluya. Iyo bifitanye amahoro y'Imana bikubera umugisha, bikabera n'umugisha abandi. Urashaka kubona umuntu w'umutunzi, genda babwira ukabona umuntu w'umutunzi agafata ubutunzi bwawe kugira ngo bube inyungu y'umuryango wiwe, aho inyungu y'umuryango wiwe ugasanga ariko arabwandagaza hanze, ugasanga ariko arabwandagaza hanze, ugasanga hariho n'imiryango usanga. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira reka dubanza dushima Imana. Turagushima Mana kandi turakuninahaza. Turaguhaye icubahiro kuko nta kindi ukwiriye. Turaguhaye icubahiro kuko Mwami Imana uri umunyacubahiro. Uvyagiye ku ntebe y'inganje mu ijuru kandi ijoro ryose uraryuzuye, ukarambiriza mu isi yose kuko isi ari ndava y'ibirenge vyawe. Ubona hose kandi uzi vyose, nta na kimwe gishwe mu nyonga zawe. Ndagushimira rero mukunzi mwize ko natwe tuzi kandi tubona n'ibikorwa turiko turakora byose ubizi kandi utahura. Mwami wanje impamvu dukora nk'ibi, reka rero uherekeze umutima Mwami uri nyuma y'iki gikorwa kugira ngo gishobore kubera umugisha abazokwakira ijambo bose. Hemu yera ndagutumiye ubane natwe kandi tugiriye neza. Amicubahiro nishimwe bibi by'Imana yacu mu izina rya Kristo Yesu nsenze gutyo, amen amen. Turakomeje kuraba inyigisho za Salomo, intahe ziwe. Haleluya. Intahe ziwe, ivyo yabonye, ivyagize ikimazi n'ibitagize ikimazi. Haleluya. Uyu munsi turaraba ku kintu yabonye ku bwenge, ubwenge bwinshi. Hariho abantu b'abanyabwenge pe, ariko asanga hariho abanyabwenge baritwa n'ibijuju. Reka dusome Musiguzi, turasoma igice ca mbere, dusome kuva ku murongo wa 12 dushane ku murongo wa 18. Haravuga ngo ubwenge nta kimazi. Jewe Musiguzi nari umwami w'Abisirayeli i Yerusalemu. Nashize umutima wanje kukuronderesha ubwenge no kubutohoresha ibikorerwa munsi y'ijuru vyose n'umuruho ugoye. Imana yahaye abana b'abantu ngo ubaruhishe. Namaze kubona ibikorwa vyose bikorerwa munsi y'izuba, nasanze vyose ari ubusa, ari uguhamira umuyaga. Ikigoramye ntigishobora kugororwa kandi ikibuze ntigishobora guharugwa. Nibwiye mu mutima wanje nti ehe nironkeye ubwenge bwinshi kurusha ababayeho imbere yanje bose i Yerusalemu. Mbere umutima wanje wiboneye ubwenge bwinshi no kumenya, kandi nashize umutima wanje kukumenya ubwenge no kumenya ubujuju n'ubupfu ivyari vyo. Navyo nyene nabonye ari uguhahamira umuyaga, kuko mu bwenge bwinshi harimo intuntu nyinshi, kandi ugwiza ukumenya abagwije umubabaro. Amen. Twaravuganye yuko Salomo mu bantu b'abanyabwenge babayeho niwe muntu wa mbere Imana yahawe ubwenge busumba bw'abandi bantu bose. Hama kandi arabukoresha pe, arabukoresha, aragira amadekuverte menshi. Salomo nukuri bariko kurasoma ibintu yakoze ibintu bidashikirwa, ibintu bikomeye gose. Ariko muri ivyo vyose avyihweje, araba umuruho yagize, ariko aragira ayo recherche muri ivyo bintu vyose, yitegereza umuruho yagize,
yitegereza ingene ivyo bintu naho yabikoze we urumva abishitse ku mutima, kandi ivyo bintu arazobisiga, haza abandi bantu baza kubikoramo batabitahura, bashobora no kuvyonona ibintu yaruhiye, ibintu yaruhiye. Asanga ati ibintu vyose ni ubusa. Asanga ati ibintu vyose umva, asanga ibintu vyose ari ubusa. Ngo jewe umusiguzi niwe ariko arivuga, jewe umusiguzi nari umwami w'Abisirayeli Yerusalemu, narishize umutima wanje kukuronderesha ubwenge no kubutohoresha ibikorwa byo munsi y'ijuru vyose. Asanga ngo n'umuruho goye, kandi n'umuruho goye nukuri. Inge ndababwira, muze murabe n'abanyabwenge kenshi benshi, bantu bize bakaminuza kenshi, hari aho usanga umenga rimwe na rimwe ntimiga ntibanakomeye, usanga umenga no kuryoherwa ntibaryoherwa, usanga umengo hari ibintu batita, umenga siho bari, umenga ntibaba kuri iyi planete Terre. Ariko iyo ufise ubwenge ukacugira n'ubwenge bw'Imana, ibi tuvyita ubumenyi, kuko n'ubumenyi, ukaba ufise ubumenyi bwinshi, hama ukacugira n'ubwenge bw'Imana, ni gitangaza. Haleluya, ni gitangaza. Ariko iyo ufise ubumenyi utagira mu ubwenge bw'Imana, nibwo bupfu bwa mbere bubaho, nibwo bupfu bwa mbere bubaho. Salomo aravuga ati umwanya munini nawe ushize muri ivyo, we ugerageze wiyumvire nk'umugabo nka Salomo akoze ivyo bintu vyose, ariko asanga n'ivyo yakoze byinshi byari byiza, byari kuba byari bibaye byiza, noneho gasanga byose byabaye bibi kubera iki? Kubera ingene ariko arabikora, kuko ariko abikorana yirongora. Bimwe navuga umuntu yirongora atari ko agenda ku rutonde rw'Imana. Ngo ibikorwa munsi y'ijuru byose ngo n'umuruho ugoye Imana yahaye abana b'abantu ngo ubaruhishe. Abana b'abantu bahawe umuruho ubaruhisha, ariko igihe ugarutse ku rufatiro ukavuga ngo muri ibi byose reka nishire mu maboko y'Imana, kugira ngo ibyo nkora byose abari indongora biroroha kandi bikaryoha, kandi bikabera n'umugisha aburi kurabikorera. Haleluya, haleluya. Ngo namaze kubona ibikorwa byose bikorerwa munsi y'izuba, ngo nasanze byose ari ubusa, ari uguhahamira umuyaga. None tuganire gatoya, ushaka urabe ibyo umuntu arondera, ushake wubaka amazu 50, uryama muri imwe. Ushaka kugira imiduga ingahe, ugendera muri umwe. Ushaka kugira inzu rimwe ibyumba bingahe, igitanda ni kimwe umuntu aryamamo. None mwumva by'ukuri ibintu suguhahamira umuyaga, ariko iyo bifitanye mw'amahoro y'Imana. Haleluya, iyo bifitanye amahoro y'Imana bikubera umugisha, bikabera n'umugisha abandi. Haleluya, haleluya. Wavuga ati umuntu besha ntabyakunda ibintu cyangwa ntabyarondera, ntabirondera cyane, ndanabyirukako. Mugabo nasanze ari byo ushize ku mutima, udashize umutima kubitanga nta kamaro. Dushire umutima rero kubitanga, niho biba umugisha. Haleluya, turacari ku mugisha rega, niho biba umugisha. Urumva ngo ikigoramye ntikishobora kugororwa. Urumva umuntu niyaba yaragoramye atari Imana imugoroye ntashaka kugororoka. Urashaka kubona umuntu w'umutunzi, genda babwira, ukabona umuntu w'umutunzi agafata ubutunzi bwawe kugira ngo bube inyungu y'umuryango wiwe, aho inyungu y'umuryango wiwe ugasanga ariko arabwandagaza hanze, ugasanga ariko arabwandagaza hanze. Ugasanga hariho n'imiryango usanga adashobora no kugurira n'imodoka umugore we, agatuma ajya kuyigurira umuhabara, cyangwa ugasanga ntashobora no gutanga indya zikwiye mu rugo, ariko akajya kurirwa asorora mu bubara, asororera abarengana bose.
uyo ntarutwa n'ikijuju kandi yari afise ubumenyi yarize. Ntarutwa. Ikigoramye ngo ntigishaka kugorogwa. Ngo nibwiye mu mutima wanje nti nironkeye ubwenge bwinshi kurusha ababayeho bose imbere yanje Yerusalemu. Mbere umutima wanje wiboneye ubwenge bwinshi no kumenya, kandi nashize umutima wanje kukumenya ubwenge no kumenya ubujuju n'ubupfu. Urumva yaratahuye ubwenge n'ubupfu. Haleluya. Abantu benshi usanga ari bipfu, usanga ari bipfu, ivyabo bikaribwa n'ibisiga, ariko ababa badashobora kubiga. Ubwo n'ubupfu, ubwo n'ubupfu. Salomo arabitahura neza. Naravugiye ko Salomo yarongoye abagore 1000, asanga n'ubupfu, kandi yabiboneyemo umuru na babiri baragoye, ibaza 1000. Ubashaka kwinezereza byose ngo yinezereze. Tuzobona umunezero wiwe, tuzobona ko nawe nyene nta munezero w'umunyavyaha. Haleluya. Aratahura neza ko nta kintu na kimwe kibaho gishobora kuruhura umuntu mu mutima ngo ashobore gutekanirwa atari kuyuzemwo umutima we huzuyemwo amahoro y'Imana. Haleluya. Ibintu ntivyo tumunyugwa, ibintu ntivyo tuma ugira ubwenge. Igituma ugira ubwenge kandi ukanyugwa no kugira Imana mu buzima bwawe. Imana yo mwijuru rero ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza, mwarahezagiwe. Mana Data rugira vyose uri mwijuru, ndaguhaye icubahiro n'ishimwe bikubereye kubwira ijambo ryawe Mana. Reka rigire ikimazi kubaryumva, reka rigire ikimazi Mwami Imana ku bahungu n'abakobwa bazoryumva, kugira ngo baguhindukirire, bamenye ko atamugisha utava kuri wewe, bamenye ko atabwenge utava kuri wewe, bamenye ko atakugirirwa neza kutava kuri wewe. Ibyiza n'amahoro n'umugisha byose bikomoka kuri wewe, ko ari we soko y'ivyiza. Urakoze kuvyumvise kandi ko wemeye kubikora. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, abandi abisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.